dunsanak Nicip. Selamat bergabung bersama Nicip di sini ya pada malam hari ini di live-nyo Nicip. Hai Fika, hai Niar, hai bade-bade Batuang, yo bala, bala, bala. Ah, dari Riau, yo, Sabang sampai Merauke, bukan dunsanak Nicip di ma pun lah barada. Ba, tatahai cik Nicip. Di tatahai, tatahai kok kali lo 10.000 100 urang lah, bara pitih tu jadilah. Dunsanak Nicip pun indak. Tatahai cik. Sakali yo, angok den angok bawang ko ah. Ha, ko sasa angok den lah tuo sanak. Mangalah inyo tu. Kareh bana suaro bininyo tu. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jadi laki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jadi samo batino ka ateh saluang laut, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Satu nafas saja, sanak, ya. Tu so oke lo nampak den deh. Sanak lah yo. Lah muak den santa, santa yo aden duka paralu santa sanak yo. Bye, salam cipeh selalu den Nicip yo. Bye. Bye. Alah, tambah lagi incu deh. Alah bantuak urang tuo baa ni kan. Bialah bantuak kalang ayam lah. Alah sikik. Ndak do sikik doh. Kama lah sikik. Pa! Opa, mano sikik nampak? Kok ndak do siko nampak di den doh. Tolong ambiak sikik, tolong, Papa. Ha. Manga? Sikik mah, sikik. Sikik ni, mah. Rambuik den lah kusuik, kok nampak, kok. Sikik-sikik den mah aja. Di ma latak tadi? Di siko den latak tadi, ah, ndak do den nampak. Tolong carian kalua tu, ah. Ya, cari lah. Capek lah, mangengak jo. Laki mangengak sen. Deh, kalau aden, aden cakiak tu mah. Si Iman amuah-amuah sajo bini jo paja ko. Eh, capek lah, Papa. Turiak talingo Papa, ma. Ko. Iko ah, ko buluan ko. Iko tak panyapu lantai ko, samo lah rambuik den jo karpet ko. Sikik tu, ma. Indak sikik ko doh. Tolong cari yang sudah cek lai tu ah. Bantuak laki urang lo. Padahal ko bini ko nyo ah. Capek lah, Papa. Ko lah kusuik rambuik den ah. Iyo, ma, ko. Bisuak den ka syuting lo lah ya. Syuting tatahai. Ah, terima kasih ya, Pa, yo. Deh, ya Allah. Uban lah banyak. Tu nampak cari cabuik uban tu, ah. Ih, banyak uban mama ni, Ma. Cabuik kaciak tu nampak tu mancogok tu, ah. Papa ko nak sayang. Mano caliak dek? Deh, yo uban mama pa. Lai ni tang. Ko pa, panek lo pa, ha. Kuah tu lah kusuak ni, deh. Yang ma sakik tu iko, Ma? Iyo, deh, manyaso den dapek laki ka kusuak pandai pulo. Iko ado lo ndak salah den ko nak. Ha. Mangusuak-kusuak biasonyo diminta tolong den ndak amuah meh doh. Ah, kini ba amuah se papa nampak den minta kusuak den amuah lo. Ado den sanak ko kaki den ko. Papa nak izin kalua, Ma. Nak izin kama kalua ari tangah malam ko kalua kama jo lai. Pai manjangak, manjangak, ka pai manjangak. Ko papa do dari ketek nyo nak kamari, Ma. Dari ketek yang ma ko, sia namonyo. Ndak do tahu den do. Itu si Yona tu, Ma. Sia namonyo? Yona. Yona namonyo. Padusi laki-laki, baa namo si Yona? Laki-laki. Oh, laki-laki tu panggilan keteknyo Sion. Iyo. Oh, lah bara tu, lah lamo-lamo doh. Sabanta nyo, Ma. Sabanta, sabanta. Beko, pai lo manjangak takah kama mancaliak batino lain. Aden kok sampai papa mancaliak batino lain, kok manjangak-jangak tangah malam ko, aden asa ladiang, aden kaja, aden lakak jo balok, lai tarang di talingo papa tu. Indak, Ma. Pai lah kirok, bakirok, sabanta. Eh, pusing ni mandanga mode-mode ko, ye. Aden kalau 15 minik tibo di rumah ko, aden lakak ko lah. Pai lah kirok. Iyo, pai lah kirok capek. Ha. Elok, eh, Ma, yo. Iyo, pai yo capek. Makasih, Ma. Iyo. Lai baa kaba kau? Sehat, kau baa? Aden lai sehat, kok badan kau tambah kuruih kini ko? Dih, kok bulu-bulu kau lah tambah panjang nampak dek den? Aden asok dek bini den. Ih, marasai kau yo? Marasai. Baa kau namo sajo kau jo inyo? Di baa lai? Kain sajo tacabiak kau ah. Dak tantu lai den, Wan. Paniang den ah. Aden mangecek sasuatu ka kau. Apo tu? Amak kau sakik. Ya ampun. Bang. Diam. Kito ndak mangecek di siko doh. Di ma nyo? Kito pai kalua ngecek. Ah, macam lah. Lah, lah. Si Yona ko antah padusi ko kini, antah laki-laki ko, antah jantan, antah batino, antah saparuah masak kini ko. Eh, si Gosan nak bujang, ah. Nak bujang cek den, ah. Deh, baa amak den, Yon? Amak ku tu kini sakik. Baa? Mano ku caliak amak kau? Ndak tahu tu bini den ndak buliah den kalua dek kau, Jo. Ih, tu bana pe bini di kau lah, jaleh amak ku tatilantang rumah sakik, ndak ku caliak doh. Baa kau nak jadi ndak ado raku mode ko, ko. Eh, lah nak caliak kau kini, wah. Dulu kan model ko doh. Dek bini den. Tapi bini tu kesalahan lah, kau laki-laki harus tegas lah. Kawan den. Ndak bisa model tu doh, ndak bisa model tu doh, manarimo kawan model ko doh. Dulu kau ndak model ko doh, dulu kau jantan, jantan bana ko, ha. Tu ka mano den, Yon? 5 tahun itu. Pandai-pandai aku mangecek jo bini kau tu. Kok paralu kau rame-rame muncuang itu. Ndak barani den doh. Ndak bisa model tu doh. Mat, kau tu kawan dakek dari dulu, Mat. Salapek sakatiduran, ado lalok di tampek tidua, kau lalok di lapiak. Den lah paniang, Yon, ah. Ka mano den, Yon? Model ko jo lah. Kau ka sumaang, pai jo lah sampai ka rumah sakik tu. Kau caliak lah induak kau. Ndak ibo kau. Udah lah, Yon. Aden pun ibo caliak induak kau. Onde, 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 lamak-lamak kalian bapaluak siko. Manga karajo kalian ko, ha? Ha? Awak jantan samo jantan bapacik-pacik tangan, a mukasuik tu, ha? Iko laki den ko, ko sia? Iko nasional yo ni, nan bantuak apo ko, ko nan udah, nan papa kecek ko, ha? Ha? Iko kawan den ketek, Mak. Kawan den ketek mah bantuak ko, awak jantan. Baju warna oren, alun namuah ko. Matiak laki, pacik-pacik tangan laki den. Iyo santiang bana karajo ang ko. Iko kan baju gaul dia. Baju gaul lalu diang ko, awak jantan pakai baju warna oren, gaul kecek ang ko. Eh, daripado baju uni pakai ke saruang kampungan. Urusannyo dia apo, ha? Apo ang ka gaduah-gaduah laki den, ha? Heh, fitnah murah dari mati. Fitnah murah apo lagi, cek, nak murahan ko tangan, mana ramai sana, dia seperti non, aduh, model-model ko dah. Eh, biaso satunyo urang karajo yang lembut-lembut. Aduh, jantan, Idak aku, ha. Pusing den. Mangecek, mangan kawan den, mah kau pun manjajangak je lah. Eh, suko den lah, den bakawan lamo samonyo. Oh, indak. Hei, hei, hoi, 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 hoi. Manga kalian mamangok-mangok di tangah malam? Indak malu kalian samo tetangga? Indak malu samo cingkariak nyo ka lalok, kai? Ah, indak ka eboh den, ha. Ko baduo-duo bajangak laki den siko, mangai-mangai tangan, mati lantiak, urusannyo tu laki den. Ha, tanyo ka ko, nan baju oren ko. Hoi, au sarang. Deh, Pak, baa ko kareh bana suaro Apak, Pak. Takajuik. Ya Allah, pusing. Sasado mari. Eh, kini. Ini model ko sajo. Kalian harus marubah sikap nan sarupo iko. Iyo. Lah. Memang dirubah ko, Pak. Tunggu dulu. Apak nyo tahu baa bana permasalahan, eh? Ulang liak. Ah, batanyo apak, ka den batanyo ko nah. Laki den minta izin tadi ka den tu, ah. Ah, mama, pai sabanta basobok di kawan lamo, tah si Yona Yoni, tah apo namo, tah apo namo tu. Ah, sabanta nyo, ayo pailah capek, caro. Ado nintai tu dari balakang. Kiro pai manjangak, baduo jo jantan samo jantan ko. Bagai-bagai mai lo tangan bantuak ko, ah. Weh, balambai. Tunggu. Wak nan salah lo. Manga laki urang tangah malam mambawa kalua. Inyo ndak ado model tu doh. Ndak model tu doh, Pak. Hei, Man, ko jaleh lah, sajo jaleh lah. Ndak bisa den manjaleh doh, model-model ko doh. Tu apo kito dah lah, apo kito dah, apo? Bijak bana muncuangnyo. Ko tibo ka siko magiah kaba barito ka ambo. Hah? Gaek ambo sakik. Itu, tahu kau? Tahu kau salamo tu? Lah, lah, tunggu dulu. Mintuo ko sakik. Ndak tahu tantu di kau doh, berang-berang kau. Lah, lah, tunggu. Mangkonyo ni, kalau punyo laki, iyo, indak harus kasa ka laki tu doh. Indak harus di ini. Ancak lai awak sabagai laki urang. Iyo. Indak harus di bawah, indak harus lembut, indak doh. Awak patuah sayang samo bini. Indak samo bini. Kandak bini dituruti. Iyo. Baa lah inyo sadonyo disuruah di rumah. Sado suruah di rumah, maksudnyo? Angkek galon bagai. Tu angkek galon kan tugas papa tu, mangalo padusi ka mangkek galon, mangecek je lai. Lah tu biaso tu nyo lah. Nan ka datang, dari hinggo iko ka ateh, tolonglah rubah sikap-sikap yang tidak terpuji seperti itu. Betul. Contohnyo seperti laki samo bini, kalian harus saling terbuka agar tidak ada permasalahan-permasalahan, kerikil-kerikil kecil, kerikil tajam yang menusuk rumah tangga kalian. Pak, baa ka terbuka, Pak? Ih, baru ka mangecek lakinyo ko, Pak, lah disumbek muncuang lakinyo ko. Hoi, rumah tangga urang akal oto. Ado tahu sadonyo, Pak. Pak, dulu ndak ado laki den mangecek mintuo den ko sakik doh, Pak. Ko ado ngecek dangkuik den lah ka pai mancaliak rumah sakik, ko ndak ado ngecek doh. Udah salah mah dah. Lah, nan ka datang ubah tu. Iyo. Yo, lah, kadang kini ko sadolah bardamai dengan baik. Nak ado bacakak-cakak lai. Pak, iyolah. Ko tahu den salah lo nyo, nan ka tibo udah tu ngecek ka den lo. Wah, salam, Mak. Iyolah, salam lo. Maaf den yo. Elok-elok salah, Pak. Alah, tu ado minta maaf, elok. Salam tu elok. Elok lah. Yo, senek nyo yo. Cek lah tu saketek, banyak nan salah lai. Ya, salam. Mangalau salam. Cuba. Pak, minta maaf dah. Minta maaf yo, Da, yo. Yo. Lah, sayang. Maaf yo. Lah. Lah, pulang lah. Ah, tu, manga tu? Hah? Ndak nampak dek apak tu lah, sayang-sayangnyo ka den. Ndak ka den tungkang jo balok, kau sayang.